Estos tres animales tienen defensas tan extrañas que parecen sacadas de una película. Número 3. El pez bruja. En menos de un segundo, puede liberar litros de baba para asfixiar a quien lo ataque. Número 2. El escarabajo bombardero. Cuando se siente amenazado, dispara un chorro de líquido hirviendo desde su propio cuerpo. Número 1. El lagarto cornudo de Texas. Su defensa final es dispararse sangre por los propios ojos hacia su atacante, a varios metros de distancia, y para confundir y repeler a depredadores. La naturaleza no tiene límites.